Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Kung kamo napupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marahay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo, kasaro sa objetong pagbabago. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magbubuka sa tamang dalanin kadunungan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Ngunyan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at doon ang lalaking mapupupot. Lagad sa komentaryo, may doon! Maestro Nel at doon ang lalaking mabuton. Lagad sa komentaryo, may doon!
Sound check. Kaya pala, si Pading Aye talaga, nabiktima naman ako ni Pading Aye, ni Arandar. Na-off naman sumay kasubago, ano, di ko na malisyahan. Di ko na try na, di pala naka-on sumay. Kaya ko lang kung tigihiro digdi, pa ito pala, naka-off sumay. My goodness. Anyway, maray na pagkabanggi na po, maray na pagkabanggi sa bilog na probinsya ng Albay. Sa islang probinsya ng Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Kamsur, Camnorte. Welcome na sa programa Iguana. Ayan. Okay na. Okay na. Okay na. Ayan. Pasirip daw po, pa-try, pakisabi daw sa mga nakaantabay ngunyan. Pakisabi daw na okay na kung may ano na, kung may tanugnaan sa kong mikropono. Kasubago, dahil na din ang ilim ko na ako dide. Try ko na dide. Hello, sound. Oh, Iguana. Ayan, Iguana. Kasubago kaya, naka-off pa lang sa mikropono, dahil ko napansin. So, naka-off pala ng mic. Pighiro ko na pati so mga dapat na hiro undig di yung mga wire. Ito pala so mic man sana pala naka-off. Nakabaga. Anyway, mga tugang, sige po, araw kan pigtataram na kasubago, kaya kita nalit lang mga tugang, ano. Sir John Ibarra, hello po, magandang gabi po. Si Primong Joey, nakaantabay man, marinabang kitabi sa mabuoton kong primohon, Carmina. Pa-shoutout na tabi, Primo, digdi sa Balintawak, sa mga taga-bunga na parating na digdi. Kaya ako, Primo, na-late ako ngunyan, ha, Primo.
Papa G, Bergonyo, good evening. Kaya ako nalit magprograma. Supposed to be dapat 6 to 7 ang programa ta. Ano? Nalit ako magprograma ta. Naghuli ako duman sa bunga. Di sa station. Naguli ako duman sa bunga. Tapig sundo ko so magurang ko ta. Pigsundo ko so kaanak ko ta. Ano ba gamay sumayon kasubago? Mga 5:30 or 5, poko mas menos, mga 5:30. Putok naman sumayon. Nagkaigo naman kipigapod na uson o itong PDC na pigapod tabi primo. So pyroclastic density current na pigapod, or in short, ito ang term kayan sa PBOX. In short, itong sunog bubulon-bukon baga mapababa. Itong uson na pigapod. Kaya nakadalagan ako pasiring dumaan. My goodness. Mga programa ako, ready na nga ni, nakatukaw na ako digdi. Kaya lang, dahil ko man nahiling, pero nag-aapod siya ko duman sa bunga na nagputok naman sumayon. Nagkaigo naman din pag-uson. Kaya makusog talaga primo. Kaya nagdalagan ako pasiring duman. Kino ako sa mother. Abo mga magaling nga mother duman. Sinunggo ko duman abo magada. Dahil man ngayang problema nga ta sanaynan mga taga-bunga sa araw kay. Abo na ang bunga mga tugang yaon pa po sa pigapod ng yaon na po sa 7 kilometers 7 to 8 kilometers extended danger zone. Wala sinda duman sa 6 kilometers. Wala sinda duman. Kaya dahil pa man sinda piga pa evacuate. Ang mga piga pa evacuate ngunyan mga tugang or ang mga nasa evacuation center ngunyan mga tugang itong sumangayaon po sa 6 kilometers permanent danger zone. Yeah. Good evening po sa pa-shout out po dito sa Deca, Tabaco City. Thanks and God bless. Hello Ma'am Lynn. Salamat po sa palagos na pagtitiwala asin pagantabay. Si Ma'am Lynn Brusola Bueno. Hello po. Pasensya na po sa pagka-late Pinsarong oras. Good evening, watching from Binangonan, Rizal. Keep safe, fellow Bicolanos. Hello po, Ma'am Nelia Marcaida. Hello po sa mga taga Binangonan. Si Papa, dating nagdyan sa Binangonan, nahaloy dyan si Papa. Siguro mga pirang taon man dyan si Papa sa Binangonan. Dyan sa Binangonan, Rizal. And may premuhon ako dyan, nasa Antipolo Rizal. Mga adtuon man si Kuya June. Ang pamilya na yaon sa Antipolo. Pero nasa Japan siya ngunyan. Hello po sa mga yaon po dyan sa Rizal. Dyan sa Binangonan, Rizal. Salamat po sa pagsirip sa programa. Thank you so much. Kasubago talaga mga tugong nagkaigwa nin pyroclastic density current na pigapod sa PDC or pigapod na uson in Bicol term. Bigla naman pong nagpusgag. Actually, kang yaon pa kami duman sa bunga. Kang nagduman ako, mga siguro bagi 6:06, nagkaigogiraray na sundan, pandua. Nagkaigogiraray, pero sa taas na, dahil siya nagbaba. Bako, anday siya nainot na mga 5:30 ata ito or 5:45. Ngunyan po na aldaw, garo mas makusog po ito na nagbaba talaga so PDC. So pyroclastic density current, buminawa talaga pababa. Kaya nasibot man ako pasiring, larga pasiring ako duman, hali di sa station, larga ako pasiring pa duman sa bunga. Sibot kita kakawikaw kan manibela pasiring pa duman. Bako, si Brad Andrew apirin, kumusta ka dyan sa Buyuan? Kumusta ang kamugtakan dyan sa Buyuan? Ang Buyuan, maligas pa mga tugang, yaon man po sa laog kan 7 to 8 kilometers extended danger zone. Ang Buyuan. Purok 7, Maladbad, nakaantabay sa Mayon. Very good. Sa mga yaon dyan sa Purok 7, sa Mayon, sa Bunga. Maray na Banggi. Banggi na dyan sa Indo. Sa Tuya pala. Gamus man Banggi man digdi. Frontline glass. Sa inining frontline glass. Frontline glass. Sige, very good. Maray na pagkabanggi po tabi sa Indo. Sa mga taga-Bunga. Sa mga taga-Maladbad. Diyan kina Ate Rose, maray na pagka banggi, Ate Rose na Nodano. Uda si siya mo yaon dyan, Sara Birhen. Si Manay Bikay, maray na pagkabanggi. Manay Bikay na Orgas.
maray na pagkabanggi dyan sa Indogabos, sa mga yaon sa Maladbad. Say ining frontline glass, say ining frontline glass. Watching tabi sir from Lipas City, maray na banggi sa mga taga Banwaan kan Bakakay. From Sir John Ibarra. Sige po, so mga yaon dyan sa Bakakay. Pinagbabati po kamo ni Sir John Ibarra. Marahay na pagkabanggi na po tabi sa Indo. Sabi po ni Sir John Ibarra from Lipas City with love. Lipas City with love. John Ibarra. Ano mo si Maria Clara? Sir John. Diba? Dahil mo kaibahan mo yan si Maria Clara. Sa Maladbad Idol, ang frontline glass. Talaga? Sayin ang sa partikan Maladbad, ang frontline glass. Hindi ko kabisado ha. Hindi ko naagihan pa no. Palibasa ka nagagawa na yung bagong tinampuli sa may partikan Balading. Bihira na mag-agi dyan sa Maladbad. Sir, good evening. Si Franklin Andes Uragon ang player mo. Mas maurag ka Sir Magno. Si Sir Dante kan Magayon Chess Club. Marahay na pagkabanggi. Kumusta man kaya si Franklin ngunyan? Si Franklin talagang okay nito eh. Matibay ining para kawat tin chess. Nagmana ini kay Sir Dante Magno. Si Franklin ngunyan yao na kinuakan FEU. FEU ba ya Sir Magno ano? Nasa FEU na si Franklin. Mati may mag-chess scholar mga tugang kanda FEU. Brad Andrew, okay man tabi Brad. O na nakailing sa mayon. Ay mo para ilingon tabi Brad yan. Na mayon siya. Ay pagparailingon. Sa bagay, di ka man matatakot kaya. Ang mga yaon di ba di sa may parte kan mabinit, bunga, buyuan, matanag. Dahil naman halos takot no. Dahil naman takot pag-abot sa mayon. Sanay na, kumbaga karon nagkasaranay ng tao diyan sa may parte kan sinapiga po da Northern Barangay. Dahil ko aram tabi sir, shout out kay Paul Andes, an amigo kong pugion kan Taysan Ligaspi. Sige po. Si Paul Andes na po, mga tugang Kantaysan, pugion kasabi ni Sir John Ibarra. Mas pugi daw sa kuya, Sir John. Mas pugi daw. Ay ka na ngayon magpapara sabay-sabay. Pabayaan mo na ngayon, Sinda. Sige. Si Paul Andes na yun, ang pugi, lagod. Mga tugang, naghahapot ka mo kung natataday pa sa kasalukuyan pong kamugtakan kay ni pong Bulkan Mayon. Day pa po piga pa evacuate ang mga yaon dyan sa pamitisan kan nasakop po kan Ligaspi. Kasi po mga tugang, daywan po ki nasa laog kan 6 kilometers permanent danger zone. Nasakop po kan syudad. Igwa, kaya lang po, itong sa mga lugar na dai naman po nin mga tao, sa mga lati naman sana. Pero bawal na po magduman sa mga paraoma, sa mga naglalati, pasirin duman sa taas, dai na po pwede na magduman. May mga bantay na talaga yan, bawal na talaga magsakat duman. Pero sa mga residente, dai man po nakaabot na nasa 6 kilometers or laog duman mga tugang sa 6 kilometers permanent danger zone. Ini pong barangay Mabinit, Bunga, Matanag, Buyuan, Buda Padang. So Padang mga tugang, may mga nakalaog duman sa 6 kilometers permanent danger zone. Ang Padang, alagad, ngunyan po, nirelocate na po sinda. Yao na sinda ngunyan sa Ibalong Village sa May Taysan. Yan. Kaya day na po, naganggalas ka mo, nataday na po, kaya day nga inot baga, magpulasan na kan panahon, magpulasan ang purukan mayon, ang barangay Bunga kami ka ito, nararanasan mi pasiring dyan sa barangay Gugon, sa eskwelahan kan Gugon. Gugon Elementary School, yan po, pirmi ang evacuation center kan barangay Bunga. Ang Matanag, Albay Central School, ang Matanag. Ang Buyuan, Bagong Bayan Central School. Ang Mabinit, San Roque Elementary School. Ano na kung binago na ngunyan kayan, ang Padang, di ko aram kung sa ilang Padang anong evacuation center kang Padang. Garo Bitaano or kung bagong Bitaano, digdi sa Kabangan.
Adait, ang kabangan inimpawa. Ayan. So yan po, naranasan na magpurasan na ang purukan mayon kan panahon mga tugang, ang last mi kayan, yung mga 2016, 7, or 2018. Kung di ako nasala, 2018, so last na pag-evacuate, mi ka ito, kasabay kita, kasabay ako, syempre sa taga-bunga, taga-bukid, duman kami kayan sa Barangay Gugon, duman po sa Gugon Elementary School. Naranasan ko ito mga tugang na magkaturog sa evacuation center, magkaturog sa sasakyan, sa auto. Diyan kita nagkaturog sa auto, isadit-sadit pa katong auto ko, so ito bagang karag-karag pan sadit-sadit. Duman kita nagkaturog, kaya diyan kita naaagahan. Yan mga tugang, pag nagpula, ngunyan, mailing mo, pakusugo na po ang bulos, pakusugo na po, may nagkagagawa na po nila man in uson, kasubagoy, gawa na naman sa bagong uson, pero dahil pa po mga tugang pigi-evacuate ang bunga, mabinit, tanag, buyuan, budaan padang. Dahil pa po. Kasi, dahil pa po sinta mga tugang pwedeng mag-evacuate hanggang dahil pa po nagkakaigwa nin alert level 4 or magkaigwa po nin order hali po sa gobernador kan probinsya kan Albay na i-evacuate na po ang mga yaon dyan sa lugar na yan. Or itong sakop kang 7 to 8 extended danger zone, mga tugang. So yan po, ha? Kaya dahil ka mo magpara urora dit, mahaladit ka talaga, tanahiling mo. Kundi di magpara uba-uba or magpapara hinanakit sa gobyerno, dahil maghinanakit sa LGU kan Legazpi, natangaya kami, di pa evacuate takuto na ngaya kami. Uy, na naman ngaya, igwa na naman ngaya, nagbulunbok, kung na naman ba term kang Bicol nagbulunbokon so uson pababa. Ang sabi mga tugang kan Feebox, dahil pa po pwede kasi sa sangon yan, ang pigaabot pa sa nakang iyan ang mga PDC na yan or itong uson, ang pigaabot pa sa nakayan, nabot pa lang sa 4 to 5 kilometers. So pag abot sa 5 kilometers, dahil man nga inabot sa 6 kilometers, na ano na siya, papataas na or na, ano yung Bicol term kayan? O, sa Tagalog, parang nalulusaw na. Yan. Kay to primo, magpulasa na ang puro kang mayon, automatic na, iba ka, totoo yan. Kan panahon talaga, 2018. So last tang pag-evacuate kito sa Gugon. Marhay na banggitabi tol, Brad Cesar Apuli, wishing, maray na pagkabanggitabi sa imo. Papasay mo an si Ram, an lindok, kan kinabansag kod paman. Good evening, Tabi. Ma'am Lynn. Hello, Ma'am Lynn. Good evening. Salamat po sa pagantabay. Thank you so much dyan sa tabako. Ngunyan, kadakol sororiyaw na, tawiman ngaya, ano na ngaya dapat ng gibuhon, dapat ngaya kami i-evacuate na. I-evacuate na ngaya kami. Well, dahil pa po, kita pwede kayan manginutan, dahil po kita pwedeng manginutan sa Feebox, buda sa Provincial Government of Albay, tako nagigiron tuman po nindo, igwanin mga pinauruli na mga evacuees. Pinauruli kan gobernador. Duman sa parte kan Santo Domingo, duman sa parte kan Ginubatan, pinauruli. Dahil pa man ngaya kamo kasabay duman sa 6 kilometers permanent danger zone, nang evacuate na kaya kamo. Kasi man po, sabi man kan report kan Feebox na naabot kan lava flow, naabot ka itong PDC or itong pyroclastic density current, na pigapon or uson in short, sa Bicol term, naabot pa sana nasa 4 to 5 kilometers pa sana, hali duman sa tuktok kan mayon. Kaya dahil pa talaga, papahalion sa mga nasa 7 to 8 kilometers danger zone. Iya po, malinaw po yan ha, dahil ka mo magpara hinanakit so mga dahil patig mapahali. Anyway, ang mga yaon dyan sa lugar na yan. Ang mga yaon dyan sa lugar na yan talagang ano man mga pusuano na pigapod, mga maisog man, buda, sanay na po mga tugang. Lalo dyan sa bunga, mahiling mo. Dyan sa lugar mi sa bunga, pag mahiling mo po, nagkukusog, nagbubulos na grabe, nagtutururo na sa mga laba naman sa purukan mayon, mahiling mo pa yan. Yaraon lang naghihiriling. Sa gilid kan tinampo. Or sa lugar na medyo clear na maray, ang paghiling kan mayon,
So, magkakahiling mo yan dyan. Dahil po, tarakot mga tugang ang mga yaraon po sa pamitisan kan mayon. Pero, sabi po kan gobyerno, be prepared. Maghanda. Kasi anytime, any moment, day taaram, mabigla po mataas ang alert level kan bulkan, or baka po itong sudating pag-aabot ngunya na 4 to 5 kilometers, baka po maging 5 to 6 kilometers na, ang pag-aabot na kayan, automatic po yan, automatic force evacuation po ang gigibuhon dyan sa Indo, sa Satuya, sa mga yaon po dyan sa 7 to 8 extended kilometers danger zone. Igwa na po kita ni mga designated na lugar kung saan magriling-hilingan, pipick upon kay itong sa mga 6x na pick-upon na truck, kan mga army, dumana po kamo sa designated na area po ni Indo. Diyan kaya sa bunga nakaplano na nakaplano na po yan. So mga from Purok 6 to 7, mag-uururon kamo, maghihilingan kamo, dumana kamo pipick upon sa may kanto, kang tsulag sa sabatan ang Purok 6-7, pasiring pamaladbad, iyaw na po dyan. Ano bang purok man, igwaman ki designated na lugar kung saan ka mo pipick upon, iyan po ang magayon. Planado na po, planchado na. So, be prepared, be ready, na any moment mga tugang, pag ini pong hiling-hiling kan V-box na nag-abot na sa 4 to 5 kilometers na ini, may adjust na duman sa 5 to 6 kilometers na pwedeng abuton kay itong PDC or pyroclastic density current or itong ozone. Mas parang madali na sana. So, uson na sana, no? Itong uson, mga tugang, pag itong uson, nag-abot na duman sa 5 to 6 kilometers, automatic po, pipick upon ka mo dyan, kan mga men in uniform, para po madara ka mo sa evacuation center. Kaya mag-ready lang ka mo. So, mga siging suriyaw po sa Facebook, so mga siging suriyaw sa social media, na kami man ngaya, takot na digde, kuaw na kami digdi nindo. Steady lang po ka mo. Be ready. Ngunyan, kasubagong alas 5:30, kaigwa po katong PDC na pigapod, itong uson, idita aram kung sain ang may report ngunyan, na kasi nagtukaw ako digdi sa programa, yaon pa sa taas kan langit, so mga abo, o subinuga kan mayon, dita aram kung sain po mga tugang, ito ibabagsak, kung sain po magkaigwanin ashfall, taod-taod siguro, magkailing tayan sa mga post sa Facebook na igwana duman sa Indanin Ashfall. Kaya mag-ready po kamo kan sa indo pong mga face mask. Mag-ready po kan itong dumog na panyo. Tangani pong makaligtas po kamo sa ano man na pwedeng helang sa indo pong respiratory system. Bako niyo tabi, Sir Mike Toscano. Maestro Nel Antuon ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Sir Mike, hello po. Si Sir Mike Toscano, ini idol ko ini. Sir Mike Toscano kan Barangay Bugtong, kabaya Sir Mike, ano? Barangay Bugtong. Ang idolo kong profesor sa UST, Legazpi. Idolo kong profesor sa pa nga ni Sir Mike, sa San Francisco Malilipot, Community College. Tama ba ako? Yan, Sir Mike Toscano. Sabi niya, maray na banggi po, Idol Sir Neladto, mabuhay. Mabuhay po, Sir. Salamat po sa pag-series sa programa. Thank you so much po. Di ko maghali mga tugang, di ko maghali sa programa. Kasi ikaw po kita nito karon, issue na naman po ini, mabuhay, mabuhay sa mga para lansing, mga scam. Igwa po ngunyan mga tugang, ini po ang modus dinda, ite-text or ite-chat ka mo, aagado ng cellphone number nindo. Si Manny Mox kasubago pig forward sa kuya. Biktima siya, maringan ito din niya tinauso OTP. Pero dahil ipagtao ang mga number, pag igwa po kinagaagad sa indong numero, dahil po ipagtao. So, nag-agal pati ng number, bistado ko ban, dati taman digdi ang kliyente. Pero sabi niya man, na-hack naman sa Facebook niya. Kaya po, mag-ingat ka mo kan Facebook account din do, ha? Dibaad po magkaharak ang mga Facebook account. Taod-taod, balikan ta po yan. Pabel ta po ang programa, madali lang po ini. 7:31, mga tugang, ninpag kabanggi. Alas 7:31 sa Bicol, hindi po sa Bicol Net TV, mga tugang,
Mabilta po ang programa. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Yan oras na matugang sa Maginghawan, Pilipinas. Dito po sa Bicol Net TV, oras na 7:33. Inda sa Indo, kung anong oras sa Indo. Baka po, yan kamo sa abroad, iba man ang oras dyan sa Indo. Siyempre, yan man kamo sa ibang bansa, iba man ang oras sa Indo. Pero dito po sa Bicol Net TV, dito po sa Pilipinas, Maginhawang, Philippines, oras na 7:33. Mga tugang pagkabanggi. Maestro Nel Agtuon at ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Sige! 7:33. Diretso po sa programa. Si Brad Dado nakantabay. Brother, hello, baray na pagkabanggit tabi sa imo. Si Brad na Ryan Adornado. Si Ate Aizen nakantabay. Hello, Ate Aizen. Si Primong RJ Balderrama nakantabay man. Salamat po sa pagkantabay. Primo. Thank you so much. Si Paps Olik ha. Paps Olik. Nakantabay man si Sarge. Salamat sa pag-siirip sa programa. Thank you so much. Si Ronald Archaga. Nakaantabay. Brother, hello. Maray na pagkabanggi sa imo. Thank you sa pag-siirip sa programa. Maraming thank you, maraming salamat. Si Ma'am Beth Kana. Nakaantabay man si Ma'am Beth Kana. Good evening, Tabi, Ma'am Beth. Salamat po sa pag-siirip. Si Pading Dante, maray na banggi pa din. Ano pa din? Kumusta dyan? Kasubago baga, puminusrak na. Ali ako dyan kasubago eh. Kumusta dyan sa indong lugar? Sa indong purok, sa purok uno. Kumusta dyan sa indong? Oras natin mga kaibigan, 7:35. Alas 7:35 na po nin pagkabanggi. I-welcome ta mga tukang ang bagong programa kan Bicol Net TV. Kaso bago po nagpoon si Kuya Leo, si Brother Leo. Welcome ka po. Welcome ka po si Kuya Leo. Welcome to the family, Kuya Leo, Brother Leo Montanes. Ang sa iya pong programa alas 12 hanggang alas 1 nin pagkahapon. Ang programa pong opinion, asin, refleksyon. Buda mga tugang, alauna hanggang alas 2 sa programang Deep Talk ni Tony K, ni PM Tony. Alas 2 naman hanggang alas 4, 2 to 4, ang programa po ni Lieutenant Colonel, ni Kuya Gilbert Otibar, Colonel Gilbert Otibar. Ito po na kasurog ng bayan. Alas 3, alas 4, hanggang alas 4 ito, ha? 2 to 4. Yan. An sa inda sa iya pong lawgan sa iya pong programa, manungod sa mga issues and public service. Then, pag kabangakan sa iyang programa naman mga tugang, entertainment na. Kantahan ka mo kaya. Kaya ng boses ni Colonel Otibar. Pag alas 4 naman, mga tugang, nin pagkahapon, 4 to 5,
ang programang Arandar Bicolandia with Arieta. Pag alas 5 hanggang alas 6 mga tugang, si Papa G, dahil pa siya nakakabalik, pero dear Papa G man po giraray, mabalta po siya, siguro kung bako kunya na week sa next week. Ano mo na, busy ang mga teacher ko niya, maggibukan mga kaipuhanan. Ako niyo, JR nakantabay. Maray na banggi, tabi, sir, nagdadangog habang nagkukudkod. Si Brad na JR, Brad Ronald Archaga. Kudkuda sa lang kudkuda. Fight sana. Padeng Excel, salamat sa pagsirip, pade. Maray na pagkabanggi sa imo. Mapasay mo ang lindok kan kinaban sa good paman. Sa good gunyan. Padeng Excel, Lubon, nakantabay. Salamat po. Sige. Pag-abot naman pong alas 6 hanggang alas 7, ako na ang sindumakasabay. Ang programa pong Hoy Action Live. 6 to 7 po kita. Kaya lang nagkita niya nag-7 kita ngunyan dahil nga po sa pangyayari. Pag 7 naman, to si Sir Alan Acosta and Sir Larry, Kuya Alan Acosta and Kuya Larry Allende, sinda po makasabi nito MWF, pero starting August pa yan. Ito pong real time. 7 to 8 po yan. MWF Monday, Wednesday, Friday. Then pag TTH, Thursday, Friday na 7 to 8, ang programa pong Eduk Action with Attorney Olfindo and Sir Carlo Obrero, Principal Carlo Obrero. Ayan po ha. Muna pag alas 8 hanggang alas 9, yan. 8 to 9 in Banggi mga tugang, ang programang Online Express ni Double D, Dante na, Dayan Dante pa, Dante Dayan Dante, Online Express, 8 po yan hanggang alas 9, 8 to 9. Kaya kompletos Ricardos na kita, mga tugang, ano? Poon alas 12 kang udto, straight hanggang alas 9, kompletos Ricardos na yan. Pagkaaga naman mga tugang, pagkaaga hanggang alas 9 lang kita. Pagkaaga. Ang 11 po, ang 9 to 12, bakante pa. Kaya kung gusto nyo magprograma, baka gusto nyo mag-try magradyo, naghahanap pa kami. From 9 a.m. to 12 noon, naghahanap pa kami. Kasi 5 a.m. mga tugang, alas 5 nin aga, hanggang alas 6 nin pagkaaga, naman po kita sa mga Bible verses. Sabi nga ni po, enot sa gabos ang mahal na Diyos. Antabayan po nindo mga gospel reflection, mga tugang. Ibahan kan si Brother Leo Montales. Bible study kita. Pag-urlayan taan manungod sa mga tataramon kan mahal na Diyos. Alas 5 hanggang alas 6 po nin pagkaaga. Then 6 mga tugang to 7:30, alas 6 hanggang alas 7:30, ang programang Serbisyo Asen Reparo with Manny Moxea. Yan po ha. Serbisyo Asen Reparo with Manny Moxea. 6 o'clock to 7:30 na po siya. Dati po 7 to 9. Ngayon po 6 to 7:30. May mga kaulangan niya si Manny Mox. Then pag 7:30 mga tugang hanggang alas 9, 7:30 to 9, sa may kabang oras na programa, on the spot mga tugang with Tony K. PM Tony K. Tony Kiliste. Kaya ang 9 o'clock to 12, 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12, tulo pa po yan na slot. Tulong oras, bakante pa po sa Bicolnet TV. Bakante pa. Pwede pa po nindo yan sa bayan. Primong Primes, Buboy, Rog, Bilarmino, Archaga. Maray na pagkabanggi sa imo. Pwede po nindong sabayan, pwede po kamong sumabay sa Bicolnet TV. Siksik, liglig na po kita mga tugang, hindi po sa programa, hindi po sa stasyon. Ngani pong magtao sa indonin informasyon, magtao po sa indonin mga dapat po nindong maaraman, mga dapat po nindong maokudan. Hindi po sa Bicolnet TV lang po yan. So, dire-diretso na po sa itong programa kaya. Yeah, and hopefully, itong tulong oras na idle, ito pong tulong oras na dahil pa po nin tao, dahil pa po nin mga programa, agabot kan panahon, malaugan ta naman siya. Na? Sige.
So, yan po mga tugang. Dumala kita, alas 7:41, 7:41 mga tugangin pagkabanggi. Ini po, tabi, pasintabi, asin, paalala sa mga nakaantabay, lalo po sa social media. Tabi man po, riparuho nindong marhay. Buda maging alerto kamo, maging vigilant mga tugang when it comes to giving your own numbers, cellphone numbers, or giving your information mga tugang. Day po kamo basta-basta magparatao nin mga informasyon na hali po sa indo. Iya po. Pero bago iyan, may report pa lang kita sa luwas. May live report. Tony K, laog ka na lang tabi, Tony K, kung malaog ka. Tony K, laog ka na lang tabi, PM. May report pa lang si PM Tony. Na ano ko lugod, na wara lugod ako. PM, laog ka na lang. Sige. May live report ka. Ay nako. Nawara kita ha. Nawara. Si Panig Fred man, si Fred Ronco. May report. Laog na lang ka mo. O signal ka mo sa kuya. Ayan. Sige, ano oras na mga tugang? Eksakto kita na alas 7:43 na po nin pagkabanggi. Mga istorya dyan sa luwas. Bit-bit kan sa tong pagriba. Ano ang mga update? Lalo po sa mayon. Sige daw, aramon tayo magiging istorya. Diyan po sa linya, diyan po sa luwas si Kasurog Patrol numero 5, Wilfred Ronco. Kasurog Patrol Report. Informasyon na di sa luwas. Sobra sa unmili bakwit at tapunin malain panlain na kamatayan sa laog kan mga evacuation centers Albay. Umilbot na sa sobra unmil na individual ang nagsasapunin na manlain na klase ng kamatayan sa laog kan evacuation centers sa probinsya ng Albay. Ito yan, konfirmasyon kan Vice Safety and Management Office or APSIMO sa sahindang nako ang datos sa isinagibong konsultasyon monitoring kan Provincial Health Office. Sigun sa APSIMO, nakaguno sindanin 1,119 na evacuate na nagkaiguanin abo. Short throat, samantalang yaon sinda sa laog ka nasabi ng pasilidades. Samantalang minabot sa 197 nakamati ng kulog kipayo, 340 ang kaso man kan may kalentura asin 172 ang nagkaiguanin lugad asin mga gasgas sa indang lawas. Samantalang 172 man ang nagkamati ng LBM. Sa ngunyan, puspusan pa man ang pinagpupundusir na disease surveillance as in health consultation sa mainland line evacuation centers sa probinsya. Pero ano ini pero ini Fred, natawa na lamang ini kibulong kan probinsya. Baka lamang ano? Pwede pa po kitang update sa mga bagay niyan kung ano mga bulong na SM. Sige. Padagos man ang pinagpupundusir na mga lakdan kang duwang opisina pa ikot na Wala na padagos na pag ako po pag dakulkan mo nagluya sa mga bareta dito worldwide. Okay. Kasurog Patrol Report. Mga tugang, thank you so much kay Fred Ronco sa iyang nagdag na storya. Luluya-luya ang signal, nagputol-putol ang signal na dahil siguro sa maluya ang connections. Pero, nagkwata man sa storya, no? At least po mga tugang, igwaman kipigigibo ang mga LGUs na nga pong ini mga nasa evacuation center na ini matawanan po nin atensyon, matawanan po nin lalo sa mga naghihelang, matawanan po tabi din sapat na mga medisina, mga bulong, tangani pong day po nin maglala pa. Yan. Sana warang COVID ano. Sana po igwa na kita na balitaan na may nag-COVID pero naayos man tulos na
na ilagman tulo sa facility. Kaya mga health facility kaya okay na po. Kaya po kamo dapat na ikabahala, ikaandal. Kaya pong problema. Ayaw. Sige. Yan po mga tugang dugang na report ni Fred Ronco dyan po sa Luans, manungod po sa sitwasyon ng mga evacuista. PM Tony, log ka na lang tayo pa rin. Kung iyan na bit-bit mo, ilalive mo, sige, fight. Go ahead. Log ka na lang. Oras na mga tugang, eksakto po kitang, anong oras na? Oras na mga tugang, alas 7:47. Maestro Nel Agtuon, ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. 7:48 na po nin pagkabanggi. Padagos kita Ini po pasin tabi asin pa for your information. Mag-ingat na mareha, be vigilant. Maging vigilant po kita sa mga naging message sa Indo. Kasi ini po mismo i-discuss ini sa Indo sa aga ni Manny Mox. Siya mismo pag-message kayo ni ano nung gari si Tony, nag-post man kayo ni, si PM Tony, nag-post man kayo ni ka nakaagi, garo po igwaman siya na pinadarahan man, and even ako, pinadarahan man ako, ang sabi sa message, send me your phone number, freeload TNT, Globe Smart, TM, 1,000 giga going on now, just 50 people to get their freeload. The same na tao, mga tugang, ang nag-send sa nguya kay ni. Ako, igwaman ako Sinandan man ako Pero ako, di ako nalansi. Dahil ako sa iya, nagtawag ang number ko. Pag may arog po kayan na nag-message sa Indo, nag-aagad kang number nindo tatawanan ng load, igwan libreng load na 1,000 pesos na load. May free load ka mo, may 1,000 giga load, gigabyte. 50 lang ngaya kamong tao na ma-receive ka ining 1,000 pesos na load. Dahil po kamo magpalansi. Dahil kamo magtao kang number nindo, nung kanindong ipagtao ang number nindo, mga tugang, or pag naitao man nindo sa number nindo, may masunod po, ang igibuhon niya po, aagadon sa OTP. So, one-time password na pig-upload. Kaya sa OTP, one-time password. Pag naitao po sa Indo mga tugang iyan, automatic marireset kaya ng Facebook nindo. Hack na po tabi kaya ng Facebook nindo. Kasi po mga tugang, di ba, ang Facebook ta mga tugang, ang Facebook ta mga kasurog, igwa yan po kipig-upload na mga authentication. Kung na-set po nindo, so two-type authentication na pig-upload, tangani po na pag halimbawa, ngaya may nagpapakiaram kan Facebook mo, may ma-text duman sa cellphone mo. Aaga dun sa OTP, so one-time password. Now, pag tinaw mo sa ito, pag tinaw mo sa OTP, so one-time password, tinawan mo po siya ng access duman mga tugang sa Facebook mo. Pag nagkaigo siya ng access, malalaog niya na po ang Facebook mo. Sasalidahan ka ng pangaran, ang password, sasalidahan so number, sasalidahan so contacts duman so email, nganing day mo na ma-access ito. Iyan po ang nagiging problema. Ang saro sa mga makulog sa payukaian, kung ang account nindo pinagagamit mga tugang para po manlamang nin kapwa, gamit ang pangaran po nindo. Halimbawa, merong mga reports na po kayo ni, nag-agad duman sa kamidbid mo, kabarkada mo, katrabaho mo, nag-aagad na po or nagsabi na aksidente or anong na-aksidente sa kapamilya or siya nag-aksidente, kay puhanan nin kwarta or nangangutang sa Indo, ito palan day po nindo aram, bako na po palan itong mismong kaoron ng tao. Kasi po, nahack na po tabi ito. And, napatunayan ta mga tugang ini, dahil tiga para apudan ko sa number, so pangaran, kayo ni nag-message sa kuya, tiga para apudan ko, sige sa naman ang ring, abo simbagon, pero naka-online siya. Abo niya simbagon, kasi gusto ko ma-confirm. Araw po na kanyang gibuhunin do. Pag may
nag-text sa indong araw ka yan or nag-upload sa indo or nag-text, uploadan po nindo. I-confirm mo, mas magayan through video call, i-video call mo siya. Tangani, nang mapatunayan mo, ma-confirm mo na siya talaga sa tao. Takadakon la po nin kasong araw kayan ngunyan. Paano po tabi iso kaso kong saro na unis yung nangyari? Kaso po ini ka namin saro kong amigo. Naitaon niya so OTP. Itong one-time password na pick-upod, naitaw yung sa number. Pagkatapos kang naitaw sa number, naitaw sa OTP, na-hack so sa iyang Facebook ngunyan. Ngunyan po mga tugang na problema siya, tanata. Igwa siya duman, abo ko nang bangito ng pangaran kan miyo ko. Igwa siya duman ki mga conversation sa iya po tabi na girlfriend. Igwa sindanin mga exchange of intimate na conversation, exchange of photos na pwede po mga tugang na makaluwas, which is supposed to be dapat for private consumption only. Ini po ang medyo makulog-kulog sa payo. Kaya sabi ko sa iya, ang gibuhod mo, i-report mo na tulo sa account mo, tanggaling take down kan FB. Ngani nang na ito, i-deactivate. I-report na tulos. Araw po kayan. Wala ka ng access duman eh. Wala ka ng access sa Facebook mo, paano sa mga marikon day tulos na ako or harayoon ng part so conversation nindo. I-compare ko magkaoron, syempre, ang message nindo yon sa printera, nasa inutan. So, madali siyang buksan. Madali siyang mahiling. Lalo kung mabuksan mga tugang itong conversation po nindo, na day po dapat mabuksan. Tapos na po kita kayan. And kung magamit ang identity nindo, magamit ang mga information, dyan baga sa about info, magamit ang mga information sa indo, birthday, address, pangaran, picture nindo, naggibo nin krimen mga tugang an ipinangaran sa indo. Sa in ka mo kanipuruton. Tapos ang maliligayang araw mo po mga tugang pag-araw kayan ang mangyari. Worst comes to worst, lugi po kamo kayan. Kaya never share your OTP. Dainanggad ipagtao ang OTP. One-time password dayan. Maski kay sisay, maski pa nagpapamidbid na barkada mo, amiga mo, bata mo, jowa mo, tugang mo, kapamilya mo, never, never, never give or share your one-time password. Kung igwanin mag-abot dyan na one-time password, dahil lang gadi pagtao. Pabayaan lang nindo. Kasi ibig sabihin, pag may nag-text dyan sa imo na one-time password, this is your one-time password. But sabihon, pig-reset na po kayan so sa imo pong account. Piglalaog na po sa imo pong account. Kaya, dahil mo po pagtao, so OTP. So barkada ko, tinao, nagdinangag. Anapod kayo ito, dangag. Makulog man po mga tugang aminon, makulog man po aminon, makulog man po sabihon, pero ito po ang katotohanan, subarkada ko, nagdinangag. Maestro Nel Agtuon, ang lalaking mabuuton. Alagad si komentaryo, may doon. Ngunyan daw, aber daw, kawikawa daw ito. Kung paano mo makawikaw itong so conversation nindo ni jowa mo, na ikaw mga exchange of intimate, passionate, and ano nga po so mga malalagkit na mga pag-ulay-ulay, manungod sa mga bagay-bagay na dahil pa pwedeng sabihon, digdi mga tugang sa programa. O paano ito? Paano kung i-expose ito? Ika na yung problema talalaki so ano mo, dahil kiman kisupog. Yung nadahog gangun yan. Amigo, di ko na pangaralan na sa masupog kay pare. Sabi nga ni, banggiton mo na ang milagro, bako sa nang ang santo. Ito so naging milagro, pero ang santo, dahil ko po tabi babanggiton. Yaon po yan sa
ano, yaon po yan sa pig-upod tang Soto Law. Yan. Iga kitang pig-upod sa journalism, mga tugang na pig-upod tang Soto Law. Hindi po so pig-upod na the freedom of the press. Buda ini po mga tugang so pig-upod na you always have to protect the source. Maski anong mangyari, dahil mo pagtao ang source mo kasi mawaran kitiwala sa imo ang source mo. Ayan. And always, mga tugang, protect your credibility. Kaya di ko sasabihin ng pangaran kay itong santo. Pero sumilagro, binanggit ko na sa inyo. Bala na ka mo. Pero ayan, sana maski nagdinag si Padre. Sabi ko na nagdinag nangagman talaga sa pangyayari sa iya. Pag niya, ay, pasensya ka na, Padre. Pato nag-antabay ko niyan, watching pati ko niyan, Padre. Ay. Pasensya ka na, pero ino talaga, totoo yan, ha, totoo. Katotohanan sa kita, na ika talaga, Padre, nagdinag ka. Ha? Totoo yan, nagdinag ka. Yan. Kaya, pag-arog ka yan, day po kamo nanggad magtao kan mga OTP nindo. Tanganing day kamo apo doon na dangag. Simple lang mga putabi mga tuwang yan na. Dainanggad kamo magtao kan mga OTP and protektaran po nindo. Ika din ka problema. Papaano so kuyan mo? Bardaw. Paano ito na jowa mo? Di ba? Paano si nini mo? Paano kung makaluwas itong mga pictures na ito? Na pigtara mo sa pig-iing mo sa kuya. Ngunyan ibi-ibi ka. Pa-shout out sa usmak na medyas dyan sa may Washington. Hoy, magbayad ka pag pag nagkakaon o nagkakape. Masupog ka. Say mo yan, ako di interesado ako di tabi Idol Mike. Interesado akong maaraman ini. Sisay ini ang taga-media. Nagagamit na naman ng media. May nakakulog kayo ng bayuta. Pag-arog kayo. Makulog ka mo sa banks. Igwada po din sa taga-media na naman. Nagkakaon. Pagkakaon. Tituwadan sa nasuki kaunan. Dahil lamang bayadan. Hindi nakakulog kayo ang banks ko tabi. Sir Mike, Idol. Makulog sa banks. Nadadamay tabi Papa Itchin, nadadamay sa mga araw kay Papa Itchin na tultol na matibay mampati. Di ba? Nadadamay dahil sa gibo-gibo kayo ng mga osmak na ini. Marhay na banggi. Sir Nel, sabi ni Papa Itchin, Emerson Itchin, mula sa mga yaon dyan sa DWIC. Mga yaon po sa DWIC. Nagbabalita ng tama, nagbabalita ng, ano nga nito? Naglilingkod ng tama, nagbabalita ng tama. Mga taga-DWIC muna kay SM Ronnie Berin. Hello po, maray na pagkabanggi. Papa Emerson, Papa Etchin, ini an engineer kan DWIC, home radio dati. Ito sa station na hinalian ko dati, kan nakaagi pang panahon. Bago ako nag-online TV, diyan ako hali. Iyan ang last kong radio station na pinagprogramahan. Aloy man ako diyan. Pandemic time, yaon ako diyan sa Kaya mga kasabay ko ini si Papa Itchin, buda si SM Ronnie. Hello po. Mga marayon inintawo, mga mabuti inintawo. Tsaka mga matitindi ini. Lalo ni si Engineer Itchin, isos nako, matindi ini. Engineer, maray na pagkabanggi sa imo. PM ko sa imo, idol ta, confirm man ini kantawong lipod. Sige! Matibay ang tawong lipod na, no? Hindi ka idol ko si Sir Mike. Makusugon ang intel ka ini. Ining taong lipod ni Sir Mike Toscano, makusugon, siguro ko, may share ini duman sa intelligence fund kang presidente. Yeah. Punta ko lang ba ang intelligence fund kang presidente? Pero may share ini ang taong lipod kanya ni Sir Mike. Makusugon ang intelligence ang intel kanya ni Sir Mike. Gabos na
mga informasyon na pwedeng masagap, yaon kay Sir Mike, nakukuha niya. Nakukuha kang taong lipod din eh. Sige daw, ipiyay mo sa ko tabi, Sir Mike, rapaduhon tayo hindi sa programa. Garo man ngayon magsugong ka. Garo man ngayon, maisugon ka man ngayon. Ako man po, simple lang kita. Tama lang na nagaprograma, nagtataon ng informasyon, and nagtutuyaw lang kay itong sa mga ding mga supog, mga ding kamugtakan, nagibog-ibog, mga nagkakapira. Lalo po sa mga yaon po sa tuyang industriya, na ding mga kamugtakan. Sabi nga ni Sir Mike, mga usmak. Mga usmak. Kaya, kadangol kita mga usmak, mga tungo sa pagiriba, dapat po, barariyo ng mga sungay kayo na Bells will be ringing. Merry Christmas! Pasko na! Nanginutan ako sa Pasko. Oy, PM mo sa Kuya Tabi, Sir Mike, ha? PM mo sa ko. Oras natin, alas 8:02. Oy, ma-programa ka, panindante? Ma-programa ka? Alat mo na ha, mag-receive rin ante. Pero ma-start man ngunyan. 8 to 9 po mga tugang. Kung day pa kaya sa kuya nag-confirm si Dante sa Online Express kasi sabi niya may piga oron ng balasan ni misis niya. Day ko aram kung saan, kung ano. Pero day pa nag-confirm sa kuya. Pero sa po 8 to 9 Online Express mga tug ni Dante diyan Dante. Siya po ang mga programa sa masunod. Pare, sige daw. Sige ha, nag-programa pa kita. Ay, pare, manaw kang ngunyan? Go ka na? Ha? Aday pa, negative pa. O sige. Nag-programa ako. Ha? Sa platform ta. Sige. Okay, i-message mo ako ha. Ako na okay ka na. Sige ta. Patapos naman ako ng programa. 7 to 8 pala. Sige, thank you pre. Thank you. Sige. Si Dante, mga tugang. Si Double D. Dante yan, Dante. Dahil pala sa makalawag ko sa programa. Siguro mga sa aga. Sabihin na siya. Yan po ha, Otronta. Dalagan, mga tugang kan programa sa BicolNet TV. Kita mapaamin sa programa. Ngani pong sa inyo po tabi na subaybayan. Alas 5 kan aga hanggang alas 6 kan aga, mga tugang, mga Bible reflections po yan. Diyan po nin dumawa ko ng mga tataramunin buhay, tataramunin mahal na Diyos. Diyan po mga tugang sa programa ni Brother Leo, mga daily gospel. Yan ha. Yan po, maaraman po nindo yan. And sabi nga ni baga, bago ang gabos, dapat pakapuon pa sana inuton ang mahal na Diyos. Kaya po mga tugang, siya po ang matao mapakusog kan sa tuya pong spiritual na aspeto kan sa tuya pong sadiri. Yan po, ha? Pag alas 5 hanggang alas 6 kan aga, yan po si Brother Leo. Then 6 mga tugang 7:30, 6 to 7:30, serbisyo as in reparo, ibanan po si Manny Moxea. 7:30 to 9 kan aga, mga tugang, yaon po dyan si PM Tony K sa on the spot, 7:30 to 9. Pag 9 o'clock, mga tugang, 9 o'clock, 9 to 12, bakante kita tulong oras, 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12. Wala pa po ni na-programa sa tulong oras na yan. Pero pag 12 o'clock, mga tugang, pagkahapon, hanggang alas 9 kan banggi, dire-diretso na yan. 12 to 1, si Brother Leo, babalik mga tugang sa programang Opinion, asin Refleksyon, 12 to 1. 1 to 2, mga tugang pagkahapon, ang Deep Talk ni PM Tony K, 1 to 2 p.m. 2 to 4, mga tugang pagkahapon, 2 to 4, si Lieutenant Colonel Gilbert Otibar sa iya pong programang Kasurog ng Bayan, and that's a commentary, public service na programa, and may dit na entertainment. Anta sa iyo mo si Colonel Otibar. 2 to 4 yan. Pag 4 to 5, mga tugang, Arandar Bicolandia with Kuya Ayi Arieta. Alas 4 hanggang alas 5 po yan. Then 5 to 6, mga tugang kanhapon,
Dear Papa G, 5 o'clock to 6 p.m. with Gerard Bergonyo. Then 6 o'clock to 7 o'clock, ako po ang sa indong kasabay kayan dapat 6 to 7, Hoy Action. Then 7 to 8, mga tugang, starting po sa August pa ini siya sa August, pero sa mga ini ngunya na po. Ini lang na program na ini, real time, mga tugang, that's real time, bago po so real time kang GMA, by real time, mga tugang, hali po yan sa Bicol Net TV. Ang mga programa po kayan, Principal Alan Acosta, kaibanan po ang PIO kan Maritime Police, si Kuya Larry Allende. Sinda po ang sinong regular host kayan, MWF 7 to 8, mga tugang MWF. Then, pag TTH, Edok Action, kaibanan dyan mga tugang si Principal Carlo Obrero, then Attorney Ryan Paul Olfindo, Edok Action, yan po mga tugang. Then 8 o'clock to 9, 8 to 9, dyan na po malaog si Double D, Dante na, Dayan, Dante pa, sa programang Online Express. Kaya siksik, liglig kita mga tugang, from 5 a.m. hanggang alas 9 kan banggi. May bakante lang kitang tulong oras na day pong programa. Ito lang pong from 10 or 9 to 10, 10 to 11, then 11 to 12. Duman lang po mabakante ang Bicol Net TV. Palingron, SM, marhay na pagkabanggi. Sabi niya, iyo tabi, padre. Maray na bang kitabi sa mga sa ibang pamilya, nag-aandabay sa mga oras na ini. Lalo dyan kay Papa Itchin, ini mga the best na si SM Ronnie, Station Manager kan DWIC, Legazpi, mga tugang. Magnawag ka mo sa DWIC, madnawag din do si SM Ronnie Berin, nag-report po yan sa Metro Manila, DWIC National. Magdangog po kamo sa iya. Matibay ining broadcaster, SM Ronnie Berin, mga tugang kang DWIC. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Bells will be ringing. Sige po, salamat nun. Ako po luhay-luhay ng mga paaral dito sa programa. Sir Mike, salamat po. Thank you. And sa mga nakantabay pa na di po sabi or ano yan, di ka mo nakantabay ka mo, nakailing lang ka mo ha. Sir Romeo Agualio. Oy, si Romeo Agualio nakantabay. Si Brad Benji, Kuya Brad Benji Padernilla nakantabay man. Si Fred Ronco nakantabay. Ang poging-poging si Fred Ronco. Then nakantabay man si Carms Minya Esquivel. Estudyante ko ini ha. Pari na pagkabanggi dyan sa imo. Sa Indo dyan. So mga nakantabay pa po, dahil pa magkahiriling kasi is watching blah blah blah. Ako ka mo naka-online nakantabay ngayon. Hindi ko lang ka mo mahiling mga pangaran nito. Anyway, salamat nun po. Thank you so much sa indong padagos sa pagtitiwala sa programa. Lalo po dito sa Bicol Net TV. Sa Bicol Net TV, mga tugang, tandaan natin, credibility is our currency. Kami po mapaabot sa indo ng informasyon, mga katotohanan, mga tugang, asin totoo, asin dapat na program na mga informasyon para po sa indo, mga tugang. Alay po kan Bicol Net TV sa indo po na lambang Bicol. Thank you so much. Ako po, luhay-luhay mga paaram. Ano nga, may sikid ngayon nakataling ka. Tadi ka nakakapsig silang paaram mo. Hindi ka man minahali. Alright, di pa man kaya si Parintante. Dapat 8 to 9 siya eh. Di pa man si Parintante. Baka sa aga na siya magprograma kang 8 to 9 na, Online Express. Okay lang, mag-rag-stand kita digde. Nag-enjoy pa man ako. Tanda ko nakaprograma kang Biyernes. And promise, ang 6 to 7, dira-diretso na yun na programa kang Hoy Action ha. Sa indo pong lingkod. Dira-diretso na yan. Sige. Sa ngaran kan Binom na Persa kan Bicol Net TV. Sa pangalan po kan, sa tuyang mga nakasabay sa luwas, nakasabi niya to si Fred Ronco, Kasurog Patrol numero 5. Poging-poging si Fred Ronco. Si PM Tony K. And kabos po na Persa kan Bicol Net TV. Ma'am Bet Kana, good evening. And sa kabos, God bless po sa indo na nakaantabay, nagtitiwala sa programa, nagtitiwala sa Bicol Net TV. Salamatunan po dahil po sa indo, yaon po kami din. Thank you so much. Andaan, ano man ang klase ng problema, may solusyon, bastang tatawanin. Aksyon. Salamatunan. Bye! Nagahing
asin tagapagpasunod kan tamang gibo, alagad tagapagtuyaw kan dispalingnadong trabaho. Yan ang programa Action boy! Action boy! Action! sa kudas na sa momento kini ang tabayanan ang masunod na presentasyon. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.